Hallelujah. Thatha ithuba mhlawumbi abazokuthuka abantu asiqhelekanga ndothuswe sesisikatata nami. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Umalala ephenduka. Amen. Sithi ke esisami isihloko ubungozi bokulala. Hallelujah. Ubungozi bokulala. Amen. Ezinye izinto utata sezithathile ezinye kodwa ke sikhona ezinye uThixo uzosithetha. Hallelujah. Ubungozi bokuba ngumzalwane oleleyo. Hallelujah. Andithethi ukukhona ubuthongo obuba sebusuku kodwa ufumanisa into yobana izenzo ezi zakhe umzalwane akaphaphanga ungumzalwane oleleyo. Hallelujah. Inobungozi ke lento yokulala. Ndinemizekelo endinayo apha endiyibhalileyo yabantu abaye balala zonakala izinto. Amen. Ngethuba umzalwane olele ngalo uyonakalelwa ngoba ebunyanisweni usathana kalali ukhangela ubani nokuthi amqwengi. Amen. Logama umzalwane oleleyo usathana yena uhleli. Amen. Zininzi indlela zokulala kwabazalwane, zininzi kakhulu. Amen. Izenzo ezenziwa ngabazalwane abonakala uba ebunyanisweni akathanga qwa. Amen. Hallelujah. Safunda lokuqala chapter 22, Luka chapter 22 verse 45. Ke sikhangela ukulala abangcwele endithetha ngako uba inoba zintoni eziyezehle xa uyongumzalwane olalayo. Amen. Yakwazi ukulala ulaliswa ngabantu abangakholwa ubonakala njengomzalwane oleleyo xa ulawulwa ngamahedeni luphawu lokuba ulele. Amen. Xa likuthatha ihedeni likusengapha nangapha ulawulwe ngawo amahedeni ungumzalwane ithetha ukuthi ukongame amahedeni phezu kwempilo yakho wena ungumzalwane otheni oleleyo. Amen. Ngamahedeni avukile wena wenze njani? Ulele ngoba ayakulawula akutsala ngempumulo. Amen. Izinto uThixo athi mazikenziwa uyazenza xa ifika amahedeni kuba ayakuqoqwethisa. Awukwazi ukuyimela lento yoba usindisiwe. Ichaza ukuthi loo nto unjani? Ulele ke ngoku. Amen. Cela sifundeni ke uLuke chapter 22 verse 45. Cela sifunde. Cela umuntu ozonifundela nje. Hallelujah. Lithi iBhayibhile uJesu useGetsemane uyothandaza. Uhamba phayana abafundi bakhe. Xa evuka ebuye ukuthandazeni ufika abafundi balele. Hallelujah. Abayenzi lento ufama bayenza phaya. Injongo babuye phaya ufama banza njani njengoba uJesu uyothandaza. Fana nabasebenzi njani bangcwele bethandaza. Endaweni yoba bathandaze bona balele. Hallelujah. Xa befika uJesu xa baphapha ebuthongweni uyafika uYesu phaya uyabavusa. Funda sisi. Verse 46. Wathi kubo yini na ukuba nilale? Hallelujah. Umbuzo kaJesu uthi yini ukuba nilale? Hallelujah. Logama uJesu ethandaza kumele uba nabazalwane bayathandaza. Endaweni yokuthandaza abazalwane balele. Xa efika uJesu uzumbuzo yintoni ebangela uba nilale? Hallelujah. Ubelungele uYesu intobana abazalwane abafundi bakhe logama ethandaza nabo bayaqhuba ngapha bayathandaza. Endaweni yoba bathandaze balele. Hallelujah. Endaweni yoba abazalwane abasindisiwe badlala indima yabo yokusindiswa into nayo basezindaweni abangadingakali kuzo balele. Hallelujah. Xa ifika inkokheli ijonga into yobana ifika ibhrentshi ethile umzalwane othile ebhrentshini
ukuze ningangeni ekulingweni. Hallelujah. uJesu uza necebiso uthi abafundini bakhe endaweni yokulala vukani nithandaze ukuze ningangeni ekulingweni. Amen. Ixesha elininzi abangcwele bayangena ekulingweni kuba ixesha labo elininzi balichithele ekulaleni. Unqabile umthandazo. Hallelujah. Endaweni yoba abantu babegephini bathandaze ngoba akekho umuntu ongenazo ingxaki intona abangcwele bahambe endleleni badinwe baqonde balithuba lokulala kudingeke nomntu obuya ku-5 ebrentshini ngoba abantu balele. Hallelujah. Vukani nithandaze. Hallelujah. Ukuze ningangeni ekulingweni. Amen. Ufumanise into yobana abazalwane bayangena ekulingweni xa ulandela iindlela zabo. Inye ingxaki yabo balele intona akaziboni uba ulele. Hallelujah. Kodwa sesibona izenzo zokuba lo mzalwane bekade ebukela siyamazi bengokuqala ku-5 kodwa qala yekelele uthi uyambona u-5 ngena ngo-5 ufika nge-20 to 6. Hallelujah. Adlule nge-20 to 6 uzolindwa ncane kungenezayo uzofika xa bephumayo egeyithini bekhonze badiba. Ingxaki yakhe ulele akabonanga into yobana ngela xesha ebefika ngo-5:30 bethothola kulala angayiqaphele into nazibona ngokuselele. Hallelujah. Vukani nithandaze ukuze ningangeni ekulingweni. Hallelujah. Abangcwele bayentyumpa-ntyumpeka bangenile ekulingweni bengeniswa ukubana akaziqaphelanga umzalwane uba seqaliswe ukulala. Amen. Yena uthi utshikela okanye wenzela inkani inkokheli emkhokhela ebrentshini awenzeli inkokheli yakho intona uzibizela ungena ekulingweni. Hallelujah. Uyangena ekulingweni ufakwa zizenzo zakho. Amen. Masidlule balungile sifunde uMateyu chapter 25 verse 5. Uyabathwala bakhe uyabahola endleleni. Uyabathwala abahole Cela ufundele. Matthew 25 verse 5. Ithi inhloko ndaba umzekeliso wentombi ezilishumi. Umzekeliso wentombi ezilishumi. Amen. Abantu bake balazi bali lezi ntombi ezilishumi. Ezantombi ezilishumi zazizindidi ezimbini. Kukhona ezazizingqondi, kube khona eziziyatha. Amen. Kodwa ke xa liphelele inani zintombi zilishumi. Amen. Ndizama ukuveza abangcwele ubungozi bokuba kube ngumzalwane oleleyo. Amen. Njengoba uJoni ngoku lixesha lamakhwenkwe, lixesha loba awunuka amakhwenkwe. Amen. Abazalwane abaleleyo bazoyiswa ngamajwali amakhwenkwe. Amen. Bashiye insindiso bayosila imiqombothi besilela amajwali amakhwenkwe olusileyo. Amen. Hallelujah. Funda sisi. Verse 5. Ke kaloku akubona ukuba ulibele umyeni. Zozela zonke zalala. Amen. Lithi iBhayibhile xa bebona umyeni engafiki bonke bozela balala. Amen. Bezela belishumi. Benza njani bangcwele? Balala. Hallelujah. Yabona ke kuleli point yokulala kushiyana into yobana abanye balele benjani bephetheni, abanye belele bephethe ntoni. Njengoba belele bonke mhlawumbi
sayinelele. Amen. Ezintombi lithi iBhayibhile zolishumi zozela zalala. Hallelujah. Bonke balala. Kodwa bengeke ingxaki isembeni. Abanye baba njengoba beshabe bahlanu bedivayisha babini. Abazi esisihlanu silala sidazi ba abanye bathembeni. Amen. Bisakwenzeka into bana njengoba wena ungasafuna ukukhoza uThixo wakho kuhle ulinganisa umzalwane ohamba naye ebranchini. Awumazi baliphithemba lakhe. Amen. Ufunde. Verse 6. Phakathi kobusuku ke kwabakho umemezo oluthi nanko umyeni esiza. Amen. Bathe besalele bolishumi lithi iBhayibhile phakathi kobusuku ezinzulwini zobusuku kwamenyezelwa. Hallelujah. Beva isimemezelo esithi nanku umyeni ufikile bakahlanganyezwe. Hallelujah. Bavuswa isimemezelo bangcwele bevuselwa into bana umyeni uyeza kufuneka bemthela umyeni bemhlangabezile. Amen. Bonke bavuka phi bangcwele abantu ebuthongweni bavuka bahlangabeza umyeni. Ngicela ufunde ke sisi. Nanko umyeni esiza, phumani niye kumkhawulela. Verse 7. Zavuka zonke ezo ntombi zalungisa izibane zazo. Hallelujah. Lithi iBhayibhile into yokuqala ekuvukeni kwabo ebuthongweni balungisa izibane zabo. Amen. Kuba kwakufuneka into baxa behlangabeza umyeni bakhanyise. Amen. Funda sisi. Verse 8. Zathi ke eziziyatha kwezizingqondi sipheni kwi-oli yenu. Njengoba belele bolishumi kukhona ezingqondi nazo bezilele kukhona iziyatha kodwa kuthi ukuthi zikhona ezintombi kule kwaleteni ezingakhorethi. Amen. Ukukhawulela umyeni zazingalungiselelanga bazithini zimkhawulela umyeni. Amen. Lifikile ixesha loba kuhlangabezwe ntoni umyeni. Lithi iBhayibhile bathatha izibane. Funda sisi verse 7. Verse 7. Zavuka zonke ezo ntombi zalungisa izibane zazo. Verse 8. Zathi ke eziziyatha kwezizingqondi sipheni kwi-oli yenu leyo ngokuba izibane zethu zicime. Hallelujah. Udidi lwesibili njengoba ukhona lokuqala oluzingqondi. Udidi lwesibili lithi iBhayibhile yayiziziyatha. Amen. Isho ukuthi balala bona bengazijonganga izibane zazo uba zinayo na i-oli eyoneleyo. Kodwa benza into enye nabo bazingqondi. Amen. Kodwa ingqondi zona zalala izibane zine-oli. Xa kufika ixesha lokuhlangabeza umyeni bankinga kwabo abazingqondi kunkinga iziyatha. Hallelujah. Ukuba aba bantu bangcwele ezintombi ziziyatha zazilele zijongile i-oli zazingazibanayo ingxaki. Hallelujah. Kodwa ingxaki yazo zalinganisa ezingqondi ezilele zibona uba izibane zabo ziredi for uba zikhanyise kodwa ezi zangayiqwalaseli oli. Hallelujah. Okokuqala xa seqala ukulala umzalwane uyakonqena ukucinga ngempilo yakhe yokukholwa. Hallelujah. Uyakonqena ukucinga ngoba bakho bokusindiliswa uba njengoba nisindisiwe siyintoni isiphelo sendlela yokukholwa. Hallelujah. Alinganise umakhelwane wakhe okanye umzalwane wakhe akhonza naye ebranchini azilungiseleleyo. Hallelujah. Athi noba mbani abasaye emthandazweni ndidine beni mandingathandazi kule branch nakho mntu. Hallelujah. Isenokwenzeka into bengasayi nje bona sebalungelwe uthini wena ngawe. Hallelujah. Uthini ngawe. Amen. Ufike bebalisa abangcwele bethi hayi basindiswe benze konke bawalusile amakhwenkwe abo sithi bafuna amakhwenkwe ethu singawenzela imigidi yemzalwane wemigidi uthini ngobomi bakho. Hallelujah. Amen. Ukulala kumthathe umuntu ayolawula ifamily yakhe kuthiwa hayi nyana wakho
bamane balele balawulwa ngamayedi. Amen. Ifuna lento abantu abavukileyo. Lithi iBhayibhile intombi ezinhlanu eziziyatha zacela oli kwezingqondi. Amen. Ukuba laba ababantu babelele bejongile oli uba yonele nezibaneni ngebangazange baba nangxaki kodwa bona bakhokhelisa ukuhuqa umthombo endaweni yokuqala bajonge kuqala izibane zabazinawo oli. Hallelujah. Kuthi ukuthi ezintombi ziyatha zadinga ubulumko. Amen. Kuthi ukuthi kulala uxa umzalwane engasana ubulumko elawulwa nangophi na umoya elawulwa yifamily yakhe elawulwa more especially xa ibona ifamily yakho uba awunato uba sisigqila sabantu abangakholwa. Amen. Xa ikubona ifamily yakho unato uxhomekeke kuwe iyakuvuna ulahle Yesu xa ulele nawe. Amen. Uzovulwa ifamily nabantu abazitshebe elalini yakho bayakulawula xa bekubona into abana noko awuthanga kwa ekufundisweni ungumzala bevuma zonke uzilalele uzokuxhathazwa. Amen. Ngoba sikhona izityebi ezilalini ezilawula uxhaphaza abazalwane bethu kuba zibabone uba bayozizelela. Amen. Cela ufunde. Verse 9. Zaphendula ke ezizingqondi zathi, hayi, hleze inganeli kuthi nakuni. Amen. Ezingqondi zange zavuma ukusherisha oli yazo zathi hleze nathi sibe nengxaki ingoneli. Amen. Funda balungile. Yiyani kanye kwabathengisayo nizithengele. Hambani ayithenga yiyani ezivenkileni khangela my friend babasavulile na niyothenga ioli ifake ezibaleni zenu ngoba sizuninika kwethu. Amen. Anizifumana leyo nenezethu isibani. Amen. Hambani ayikhangela ukhumbula into abana kuthiwa ezizulu zobusuku wafika umyeni ebusuku. Itsho ukuthi ivekile zasele zivalile abazalwane abalalayo abangafuni ukuzimisela ukukhonza uThixo abangafuniyo ukuzinikezela ekusindisweni. Amen. Cela ufunde. Verse 10. Kutheke zisaya kuthenga wafika umyeni zaza ezo bezizilungile zangena naye emsithweni. Amen. Lithi iBhayibhile besahambile besakhangela oli wafika umyeni ezibesezilungele ukungena nomyeni emsithweni. Lithi iBhayibhile zangena abahlanu abazalwane abalele bafumana isitobani izibane zabo azinayo oli kwafuna bazulilane yonke zikhangele. Amen. Ngexesha basawukhangela ioli umyeni uyafika ezingqondi ziyangena emsithweni bona baphosa ngumsitho basawukhangela ioli. Amen. Ukulala kwenza uphoswe ubuncwane bokulawula uThixo. Ukulala uyaphoswa zinto efana uyazifumana kuThixo xa ngumzalwane oleleyo ukhonze udinwe phumle ngoba abazalwane bahamba bakhonze baphumle. Amen. Funda. Lwavalwa ke ucango. Lithi iBhayibhile xa begqiba ungena nomyeni engenile lwavalwa ucango. Ngexesha kuvalwa ucango usahambile uma ujaha usadoba uzelothana usawukhangela ioli ababengene bena oli bangenile nomyeni. Sakhangela ioli mzalwane sanuke sehla khangela ioli uba ngafika kweli my friend uvalile uthikile umnyama endlini akakwazi ukungena afumane ioli uyafika umyeni. Amen. Abantu balibele ukuzilibazisa. Funda. Verse 11. Zithi ke kamva zifikile nezinye intombi ezo zisithi Nkosi sivulele. Hallelujah. Xa bafika ucango oluvaliwe lithi iBhayibhile bafike baqonqoza bathi Nkosi sivulele. Ucango oluvaliwe usakhangela ntoni ioli ulika sentoni kokulala. Funda. Verse 12. Yaphendula ke yona yathi, inene ndithi kuni andinazi. Lithi iBhayibhile Inkosi yaphendula
uJesu utheni njengosadiniwe asuka kuYesu. Amen. Udine ukusindiswa, udine ukwenza kakuhle endlini kaThixo, udine uphumulile asuka afika uYesu. Amen. Cela ufunde. Verse 13. Phaphani ngoko ngokuba ningayazi imini kwanalo ilifa. Eyona ndifuneka singalali kukuba ingxaki yethu silinde uJesu esingamazi kuzobuya nini, asilazi liqala kufika kwakhe, ifuna le nto sihlale siphaphile silindile. Amen. Kuyaxhomekeka kamzalwane ubungakhonza iminyaka eyi-20 xa uYesu abuse entwaleni. Amen. Xesha elingaka usindisiwe uyongena namahedeni efamily yakho ebengasindiswanga ngenxa nje ungabikho serious ekusindisweni. Amen. Phaphani bantwana ngoba ilikani lasi hlalani nilithile nebantwana siyadlula asingoba lo mhlaba ukhona umntu asimlindeleyo esingamazi uzofika nini kodwa kuthiwa uzofika. Hallelujah. Yile nto bantwana kufuneke sikhule ukunyathela ingxaki yethu inye asilazi lixa. Amen. Kodwa lona ilixa lizofika awuzuhlekeleka lizofika ngabutshitshi hleli kwakho ngahambe ecaweni. Amen. Xa besebeqala ukulala, xa kukhona izingcwabo ebulalini abakhonzi ngecawe. Amen. Baqalile bekho serious ukusindiswa. Amen. Ahlala iveki yonke uqala ngomvuno uyophoshwa umvuno owehlele emvuni obabhujwe kuwo akayona etheleni kulomzi into nayihleli uqalilulele. Amen. Into yenza ukudla udonga usulane nebhedi yale mizi ibhujwe kuyo ngela xesha kuyamulwa naye ulele nomzala qalilulele. Hallelujah. Uthothola kukunala. Amen. Uthothola kuthini kukunala kwalo mvelelo tata usiyothula ukhona iveki yonke kwakho kuzobala ngecawe athi uyovelela yamzalwane ukulala kukhona emnyango uyakuthothola uzolala. Amen. Uyaqalisa uyalala awuthathi serious into yokufundiswa ngomvuno uyekele ngavela ngecawe ufika please call andizi. Hallelujah. Xa ulandelela uthakazelini akazi ukuba kutheni. Hayi mama ndiyovela ngemota ngomvuno uyekele niyovela khona ngomgqibelo ubuphi. Amen. Ingxaki yalo mzalwane uthothola kukulala. Hallelujah. Xa beqala ukulala sekophutshwa zifamilini zabo. Hallelujah. Uyohlala ahlale iwashini izokwenziwa ngumdabisi. Zohlamba abantu belikhaya yonke into elapha yenziwa nguye, yonke into elapha izokwenziwa nguye. Ulele umzalwane ulele uJesu uzofika usalele. Hallelujah. Lithi iBhayibhile ezintombi zilishumi kodwa zabanhlanu ezangene emsithweni ezinhlanu. Lithi iBhayibhile kwafumanisa into yobana aziwulungelanga umsitho. Amen. Hallelujah. Abantu bahamba yonke into no especially xa iqonda uba akabonwa ngabazalwane bakhe yemgcwele kwayelento ubugada amehlo abantu abakholwa izikhonzo Thixo ukholwe ngumzalwane itsho ukuthi ulele. Amen. Kodwa icebiso lithi namhlanje phaphani ke ngoko nihlale nilindile ngoba ilixa silazi kodwa yona le nto izokwenzeka. Amen. Iyabagunga mzalwane uchitha iminyaka elishumi uma unyembeza sindisiwe xa kufoliwe kubhekwa esokweni unakho umzala wakho bengakhoyo. Xa bekuthiwa kuyathethiswana ngeke abuze umzali uba yewethu utheni uzibe lapha ngoba esingakujonganga kulapha wena ungumntu wezulu into nayo mzalwane walala esemhlabeni akabi serious ngokusindiswa wadlala. Amen. Wadlala ngoba endisha isokwe. Amen. Ngoba ne-20 years usindisiwe ngosuku olunye nje uyodlala ulele uyongena esokweni
kuthi kanti le mini yakho yokuthathwa kwakho nguThixo usweleke usezulwini uchithe iminyaka emingaka usindisiwe uzosuka udlale ngosuku olunye afike uJesu okanye ufike ilanga lakho lokusweleka usweleke ungakholwa. Amen. Yilento ndithi abantu kubalekile abantu bahlale benjani bephaphile belindile ngoba silazi ixa lokufika konyana wonke. Haleluya. Yilento badingekile abantu babantu bafela. Amen. Ngoba lento mhlawumbi iyokwenzeka usebufebeni ithi yakuchulumisa i-boyfriend awusashubini iyawonke. Haleluya. Ibanga kupapatha ushukuma wonke. Haleluya. So sizidumbu ngoba ilanga lokufalaziwa hlalani bangcwele niphaphile ngoba kalazi ilanga lakhe balinini. Amen. Ibanga ukuthi boyfriend hayi baby baby yonke. Abantu igalo baby haya yonke. Ubaby swelekile uswelekele amanyaleni ngoba ubaby mele kwayilakhe usafabeli kukulala. Amen. Ukulala ufuna ukwazi usindisiwe ulele. Amen. Uya emcimbini usindisiwe ukulala oko. Amen. Unawo ifamily ayikho engiphambanisa njengokholwa lithi nikhonza nalo liyolawulwa ngabantu abangakholwa athi umuntu bathe abantu mandenzi 1:7 usindisiwe ulele kaloku ulele. Hayi ulele uthemba usenziswa ngamahedeni and amahedeni ayakubona mamsotukwa xa ungekho serious ngokusindiswa ayakubona mama yonke into iyakwenzelwa nguwe yoba nguwasithwala xa ulele. Amen. Sekwenziswa senziwa isifoloko ngabantu belali ngabantu bokuhlala abantu abafuna ukuyosilela onongqayi babo babiza nomzabane ngoba bayamazulele khawusethola siyakwazi kunengalo uzohamba usila kula misijona xa ulikhawazana lingakhosi uThixo elikhosi uThixo lizilalele. Amen. So let's go ngqayi yonke le misi zohlamba bonke abantwana balelali longazalani nabo uzobizwa kodwa nguyikhehlukazi. Uyabona xa sowulele bayakuthatha bayakupromota bakubeka kwindawo eziphezulu kuthiwe nguwe ozolawula nguwe ozonza into athile nguwe ozobaba inyama nguwe ozobaba utywala nguwe ozovula enyangweni nguwe ozophatha izinto zefriji nguwe ozophatha izinto zentanga bayakulalisa. Uzokhulula amathumbu. Amen. Nguwe yonke into nguwe. Haleluya. Ngela xesha bakufaka ngentloko babese beyarhoxa bebona esisinaphufane somzabana bathanga kwa. Amen. Bayakubona kaloku bayakubona xa sisindisiwe ayithi le nto masilawulwe ngamahedeni ayithi le nto mabenziwe noba yintoni ukuthi xa sisindisiwe. Amen. Amen. Kukho abantu abanezimali apha ezindaweni mamujaha kuthiwe hayi ukhona umamujaha wentona mamujaha nikhonza naye ukhona umamujaha uyenza kakuhle kakhulu iwashingi yengubo ngelo xesha uyohlamba ingubo emzini ozoba nomcimbi uyoklina emcimbini umamujaha ulele bata bebegqitywa ngesitya somilimili khangopheka khelelwe akhelelwa kuye qhakazela yemzalwane ulele bakulalisile. Amen. Inobungozi into yokulala. Haleluya. Inobungozi kakhulu into yokuba nomzalwane oleleyo. Funda sisisindayo. Masidlulele apho. Masifunde abagwebi chapter 6 Luke chapter 8 verse 23. Bese mfundile Luke chapter 8 verse 23. Isihloko uYesu uzolisa ukhwithelo. Verse 23. Ke kaloku bakubona ukuba bayahamba ngomkhombe walala ubuthongo. Kwehla ukhwithelo lomoya ethikeni apho. Ndicela ufunde ngokwesiXhosa esitsha
Sinhle iBhayibheli yakho. Cela ufundelwe isiXhosa sithi. Yesu uzolisa uqhwithelo. Ekuhambeni kwabo uYesu walala ubuthongo. Kwavuka isaqhwitha elwandle. Isikhishana sazala ngamanzi. Baba sengozini. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ekuhambeni kwabo ngesikhitshana uYesu walala. Amen. Wenza njani uJesu? Walala esikhitshaneni. Kwenzeka ntoni esikhitshaneni? Kwavuka usaqhwithi elwandle. Kuba uJesu wenza njani? Ulele esikhitshaneni. Amen. Lithi iBhayibheli baba sengozini. Hallelujah. Babaphi? Kuthi ukuthi sisaqhwithi sathatha advantage ngoba uJesu etheni elele. Amen. Abantu babasengozini elwandle okuphansi koyela. Amen. Yebangcono ukulala kunengozi. Kunanto yokulala kunengozi ngoba esisaqhwithi uba uJesu engazange alale ngezingazange sabakhona isaqhwithi kodwa savuka isaqhwithi kuba uJesu walala. Amen. Lithi iBhayibheli baphansa kuba sabaseministry satisfaction sabasengozini which means babasengozini abantu lithi iBhayibheli sazala amanzi kuthi ukuthi abantu baphansa bafela phi elwandle ngenxa uJesu elele ubuthongo. Amen. Ebangcwele ukulala kuyingozi. Kuyingozi bangcwele ukulala. Anthethe ukulala kwasebusuku nozingalele. Amen. Kuyingozi ukuthi bangcwele ukulala. Amen. Sidlule balongile. Abakweli chapter 16 verse 19. Ebekwayivelela le verse tata kancinci. Chapter 16 verse 19. Ufunde. uSamson noDelila. Verse 19. uDelila walalisa uSamson emathangeni akhe. Waze ke wabiza umuntu wacheba amafreha osixhenxe akhe. Hallelujah. Ibali ke bangcwele abantu abafunda iBhayibheli bayalazi. Hallelujah. uSamson pha uDelila kwakudala efuna ukwazi amandla akhe baaphi. Emana imxelela into engayonyaniso. Kodwa lithi iBhayibheli ngesihlandlo wamxelela inyaniso. Amen. Hallelujah. Wamxelela into bana yena unguMohluwa kaThixo. Akazange wachethwa kodwa wazalwa. Amen. Which means amandla akhe asezulwini. Hallelujah. Kanti ngexesha athethe imfihlelo yakhe ayixelela uDelila ombiza ngoba sisithandwa sakhe ukanti uzifaka uSamson. Amen. Kanti uSamson uxelela utshaba lakhe imfihlelo yakhe. Hallelujah. Lento yenzeke uSamson akubelaliswe emathangeni wachethwa. Akazange achethwe ehlele esitulweni uthathiwe wabekwa emathangeni uvuka ushushu kwamathanga walala uSamson ubuthongo. Hallelujah. Akazange achethwe uSamson ehleli ukuba engazange alale engazange avuka ukuchethwa kodwa into emlindise abadala yachethwa ukulala bakhe. Hallelujah. Walala emathangeni wawenza shushu walala kwabiza umuntu wamcheba. Hallelujah. Yabantu balinengozi indaba yokulala nento abantu balinengozi abantu balimele ekulaleni namathanga lanengozi. Hallelujah. Ngoba inkosikazi yakho imtshatile kodwa ungambeka emphekweni into yamathanga xelele. Abantu bangavumayo ukhetho. Abefundisi abayitshintsha inyaniso abayitshintsha behlele esitulweni babekwa amathangeni kuyasekuthiwa dethi uyayibona lento ishumayelayo ubibandla liyaphela abesesithi dethi evalafi. Amen. Ulalisiwe. Hallelujah. Amabandla ensindiswa atshintshiwe nje kula mihla sekukhona ihlabathi endlini kaThixo yenziwa lento yokulala abefundisi balaliswa emathangeni. Nganyanza
Yo. Mathanga. Amen. Walibala uSamsoni into ayilibalayo phaya kukuba kwisizwe samaFilistiya walibala banentombi yamaFilistiya ilizwe layo eli. Haleluya. Le ntombi isenomjikela ngoba babulewe abantu bakokwayo isenokuziphindezela kodwa uSamsoni wathi swi inkazana. Hayibo. Amen. Xa ke inkazana. Amen. Inkazana yamlalisa emathangeni. Yo. Ya-organize umuntu wokumcheba. Haleluya. Ndicela sibe careful bangcwele ukulala kuyingozi. Amen. Singagqibela umprofeti webandla thetha into ezinkulu zikaThixo kodwa xa sowulele ungene deep ekulaleni into zikaThixo yaphulukana nazo. Haleluya. Singadibana nawe ngoku uthetha ubhodi ungqina apha ngaphambili uthi hayi uThixo uyasebenza ngeke ndimke kwelibandla sidibane nawe soshwantshwatha. Haleluya. Abaninzi babeprofetha kule cawe beprofetha kule nkonzo belanda imessage kule nkonzo benqaba uThixo wale nkonzo kodwa bakhetha nakulala baphuma ngomnyango ngoba basazithetha ezo zinto. Hayibo. Endaweni yalonto bakutsalela kuyabi ndawo bayu yamaxhegwazana saguganga saguganga. Amen. Ingxaki wazangako alwe nobuthongo nokulala kusamchwechwe nokulala uyabona xa sowutshintsha mama umthini uvukela lensindiso ungayiboni kakuhle uyaqala mama ukulala. Amen. Haleluya. Uyaqala and uyazifa xa sowusehla xa sowuphelelwa ukukholwa uyazifa uba imithombo uyandithwethwela ulale ungathandazanga uphinde ulale ungathandazanga uphinde uvuke ungathandazanga uyaxolisa xa usiya esifastingini unale ngxaki kula wikendi nabazayo uripota khona. Uyabona ke ngoku uyachochola kulala ithi fasting izimentathu ungezi. Amen. Thina ke mabhrethu nemthandazayo yophela inyanga umndoda angazange ayibeke ifasting. Yo. Unengxaki ethile namhlanje kusasa kuswelele umalume ngalamini ngumzala kadadobawo ngalamini kwakulotata omkhulu phaya abantu baphaya babesinakile uva kwayihistory lebona uba ulele kwayihistory leba bajonga ndizothi ungubani lo mntu phaya kebalintoni phaya. Hayi kodwa benesithi abantu abadala umalume umakhulu uzaba naye kwaze kwatsha kwacimba ke ngoku wathini istori zide xa iseqala ukulala zoyifaba imincwane nosokuthi uyazazi izinto kosoze umazi uba uhlobana ngantoni. Amen. Uqala ukulala kunobungozi ukulala ubona abantu bengasikelelwa nguThixo intsikelelo zabo zingafiki ingxaki yabo baqale ubuthongo into nakazi ngaphambili azohlambula azosixela uba heyi sendimvila phela yonke into andisathandazi ndityhafe entweni yonke akho kwanto ndirhalelayo ngoba ndiye ndalala andirhalele ukufunda iBhayibhile andirhalele ukuvula umlomo. Ayenzeki le nto bangcwele. Yenzeka. Amen. Andirhalele nokuthini ngoba kulo nkonzweni andinamdla ingase ndihlale kwam ndirhalela ukuhlala ndodwa ndiyadineka uba phakathi kwabazalwane yangcwele uyalala. Amen. Uyalala into naxa sebelala uzofika enolaka. Hayibo. Ewe unomsindo ukhale zibe ngulo ngxamileyo xa isephandwa hayi mzalwane urayithi uye urayithi mzalwane siyathanda ke tata athi nokubuza urayithi uziva rayithi nje urayithi kwinto yonke irayithi yonke into hayi mama ndirayithi mama kodwa ubona bakho ndirayithi. Yo. Amen. Sicela ufunde siphi ngobalungile verse 19. Verse 19. Wamlalisa emathangeni akhe wabiza umntu wazicheba izihlwithi zosixhenxe zentloko yakhe. Haleluya. Wamlalisa emathangeni akhe wabiza umntu wamcheba. Haleluya. Uphelele ukuthandana bengathandana naye. Amakhosha. Yo. Amen. Bengathandana.
Hallelujah. Bekusenziwani kanti? Kutheni ngokwezobiza umuntu uba makazochela? Kutheni etshintshe balutshaba? Endikazi kutheni itshintshile lalutshaba xa likuthanda? Amen. Uyalithanda laa mntu xa lifika kwakhe ulihlamba inyawo, xa lifika kwakhe uyaguga, kodwa uzobona ngenye imini uzobu-organize loo nkonzi uzofela phaa. Hayi uyaguga xa ndinika ukudla, uyaguga xa ndinika ukudla kwayena nje, hayi uyandithanda. Ngase ndiye kusindiswa endaweni yaloo nto ngoba ndifumene uthando. Zange ndaluva uthando lujiya. Yemntu wothando umhlaba ujikelayo uzoya kwaliphicala sibabali nabaninzi amakazana ejikile kwakuphela imali umntu ufakwa liphahla eplastikini yamasipala ajule phandle ufakwa indoda. Xa seyiphelile imali Mahosha wenza umsebenzi kuphela imali kufuneka intoni kolo enye indoda ezoza nantoni nemali kuthiwa phindela emfazini wakho. Amen. Ngela xesha ebekubhephi elalisemathandweni ekhutshwe emkholweni esahlukaniswa ngoThixo esenziwa yonke into kodwa mhlaza phela imali uzobuye. Amen. Abekhona abantu abangotata ababuye emizini yabo umuntu abuye ngenanto efake impahla ezigugileyo phansi kwekhwapha eplastikini. Ewe ke enesuthi ayenzeki loo nto iyenzeka xa sowulele umendisha edustini. Amen. Ndicela ufunde. Waqala ke ukumnqoba waqala ukumnqoba which means amandla aphela woyiswa wamfumana wafumaneka uDelayila wengazi ubaletokazi ithengiwe ezinye izifane sikufisha kuba sithengiwe. Wakawusizame yabonisa ngabantwana khona ubantwana ogeza gqitha phensindisweni ungaziphathela yena imene soku-awada. Amen. Hallelujah. Lithi iBhayibhile wanqoba. Amen. Ulibele into yoba kwisizwe samaFilistiya, ulibele uba ithikazi lenentlanga yamaFilistiya angevaniyo naso. Uyazikasolele uyazilibala neentshaba ezi ukuba unazo. Hallelujah. Kasolele uyalibala ukuba bagqirha khona anakumelana nentsindiso yakho uyazithela kuwo tshomana nawe. Uyazithela Ulala nawe. uqhobane kuthiwe. Amen. Uba ngazama uba hayibo yini kaloku ntona kaThixo khawenze mahlobo uba ngazange uzama ukulukisa. Yayi ubona uba uthe su thathekile ngamagqwirha. Amen. Amthe khwatsha ekhwapheni. Hallelujah. Awungeni nomoya phakathi kwawo uzilibele kunenjalo. noSamson walibala kuba apha amaFilistiya izintaba zakhe. Walibala into yobana intombi le yalapha amaFilistiya iintshaba zakhe wathi free ngamathanda. Amen. And xa isebento lesigwini ngamagqirha akwenzela izibele akwenzela zonke izibele yonke into akwenzele. Hayi mambani zolo maphetha wami, hayi mambani nansi ingubo, hayi mambani nansi isikhaftini. Hayi ulibele uba uphila waliphiliswe, ulibele uba lutshaba ulele ubona umuntu angadliseka nalula adibane nepoison. Amen. Ngenxa yokulala nje hambe sidla kule mizi yonke khona ungumuntu onjani lonke ulangazelelwa ngabantu bonke. Wonke umuntu bangavela kule kona uyakuthanda, wonke ungavela kule kona uyathandwa. Usizwe loluphi uhlobo, loluphi uhlobo lensindiso aluluthando kangaka ngihlabathi uthanda kangaka ngamayedeni usindise luphi uhlobo. Hayi uyibaki yudiyakuthanda ke wena ayibaki insindiso awufani nobani banaba basenza bhetele yemngcwele uzilibele. Amen. Kukulala balento uba kuthiwe wena uyibaki, kuthiwa ubani bani uyayibaka, kuthiwa ungcono ngantoni obona uyathukwa kuzani umchaza uba uwiki insindiso yakho iwiki ayifani neyabanye abantu nabo besayiza uba wena usentsho uba wena noko uyafikeleleka ebantwini awufani
kuthiwa ekhwapheni usindisekile akakuthanda amagqirha usindisiwe ngoba ukhonza nawo Hayibo. soze awunoma nabuhlobo nawo amagqirha utheni usindisekile kodwa xa ungasindisekanga sikubona ngokube ishomi yamagqirha soma okay masiye emkake amandla akhe lithi iBhayibhile konke amandla akhe haleluya ithatha ukuthi namandla abekade soyisa ngawo amaFilistiya emkile kushumithi zoyiswa ngamaFilistiya nomsalokaseli ufengile ihlabathi namandla omelana noSathana namadimoni akhe azophela zothethula into ezalandela Yo. Kaloku yabona nengoku bagqibile apha isitephu esilandelayo uzosuka ehlathini uthwetulwe and ekuthwetuleni kwakho ungabacinga amagqirha akuthanda ngasindisekile amen into yakusenga akusengeli uba ube ngecala lawo xa sekumiki abe siyakuthatha uzowabona ebhijolo uba ngaba nyani kungathanda xa sosehlathini ungasahlala emzini wakho ube bathini bebengathanda inyani xa besebegqagabela pha bexela izinja amen And bazokuphatha. xa sokupha ehlathini uba ngahalela ucela ugoduka uye ebantwaneni bakho umzi wakho ushathile uba nakho umye nam uhalela umleqa ungafiki emleleni wakho ngoba sowuphantsi kwawo ulawulwa nguwe ngawo asilibali thina wangcwatywayo kanti zange ungcwatywe ingxaki yakho wavumela ukulaliswa ngamagqirha wavumela ukulala amen uvumela yonke into ethethwa kuwe and an strategy ayasebenzisa strategy sasinaye thina umuntu apha uyakubrasha akubrashe ingxaki unayo uyibone inyamalele akumasaja ukuthi apha eqolo kumasaja kumagxalabeni Hayibo. akumasaja ukuthi amen akumasaje ubone ingxaki zonke zitheni ziphelile nazo amen imassage usasa la ngxaki zophinde bekhona aphinde ukuthini ayikumassage baninzi abamasajwayo apha ababawikhe emkhulweni bawa ngenxa yamassage nomuntu esasikhonza naye lento kulala ungaliqondi baligqirha eli liyobungozi into nayigqirha liza ngeqala elihle alizivezi ngolibalo amen amen imassage baphuma bekhutshwa intoni imassage endithethela phansi hayi ntwana kaThixo kuzolunga Jesus kuzolunga amen bahamba abaninzi behanjiswa intoni imassage behanjiswa ngomlomo mandi ngoba nawo umlomo mandi amgqirha athetha kakuhle athetha kamandi kodwa ngasewuqaphela xa sewuqhelela uqhogene nalo ubona thi ndiyasusa ekhulwini sithina ngezingxoko zethu netshomi le amen ingxoko zitshintshile uqala ubutsalwa ulaliswa xa sowulele zocola into ezokwenza phuma entsindisweni sawulele ke awukhalezwa xa ubona usandwenile hayi uzwenziwa nto nansi into usawulala yabona wakasawulele hayi ke bathetha yonke into futhi unjalo ndizothi amen kubo uyibone lento uba injengoba beyithethe amen strategy. Funda. Verse 20. Wathi amaFilisti aphezu kwakho Samson. Wavuka ebuthongweni wathi ndiyakuphuma esi sihlandlo njengezinye izihlandlo. Hallelujah. Xa emvusayo njengoba emlalise kakuhle emlalise emathangeni kodwa xa esemvusayo uyamxelela uba Samson vuka amaFilistiya aphezu kwakho. Hallelujah. Kutsho ukuthi indlela walala ngayo zakifana nendlela owavuka ngayo Samson zabavuswa kakuhle kuDelilah. Umvusa uDelilah sele zifikile intshaba zakhe endethekiwe lithi iBhayibhile wavuka njengesiphelo ezixelela into yobana uzovuka awayise amaFilistiya kanti engazi ebuthongweni uluza amandla ebuthongweni bangcwele siyaluza kuthi ukuthi amandla siyahlukana nawo xa sesilele waphulukana namandla uSamson uyavuka uba evuka sivuthulule lona ngale mini wevuka ezithintitha ezicela into yobana akho mFilistiya ozoma
kuthiwa vuka manje amaFilistiya aphezu kwakho. Amen. Cela ufunde. Wayengazi yena ukuba uYehova umkile kuyo. Wayengazazi uba wahlukana noThixo, wayengazi uba ushiwe kuThixo, kuthi uthi akulaleni, silale, siphulukana noThixo, siyashiya uThixo kasilele. Yo, Siyashiya. ingozi olala. Uthi uvuke ebuthongweni, uThixo sengasekho kuwe. Songiyedeni elihlaza litheceke elithe phaka, songenile emgibeni kaSathana, uyingakumba abantu betshumi. Abantu betshumi. Yabona bebetshumi balala lula betshumi. Amen. Ngoba ufuna ukufitha ezitshomini zakhe, yonke into ayenzayo wenzela itshumi, usebenzela iqela elithile, ufuna ukulalela isitshumi. Haleluya. Yemgcwele ngokulimele ukulala, uyaphulukana, uyalahlekelwa ubuthixo. uJesu afike yena ungena Thixo, uYesu wena phi yakho. Amen. Funa. Verse 21, ambamba amaFilisti, amkhuka amehlo, ehla naye aye eGaza. Into elandela wayiluzayo uSamsoni wakhutshwa amehlo, namzalwane xa usawulele uyafanekiswa namagqwirha, uyafanekiswa xa usawulele ayakhutshwa amehlo kamboni ungaboni. Ube nguwe qha. Noba sewubona umbono ungazi uba ubona ntoni, yile nto ongathisa kwangathi iqala phala nto ongathisa. Haleluya. Bakhupha amehlo khabuza umbuzo wathi ubudelayo isithandwa sakhe. Siphi isithandwa sakhe? Amen. Siphi isithandwa sakhe abesimlalisa emathangeni, walala naye wathetwa ubudelayo. Khutshwa ngamanzi abandayo. Khutshwa amehlo. Amen. Wenziwe njani? Khutshwa amehlo. Bamchebile, bamkhupha amehlo, bamenza wayemfama. Uyabona xa sowulele uba nabo umfama. Amen. Noba ukade ubona into zikaThixo xa usindisiwe amehlo akho avulekile, kodwa xa sowulele amehlo ayavaleka ungabisabona nto. Haleluya. Xa sowulele awohlula kuhle kokubi, ngoba wena ulele konke kulungile. Amen. Uyafika nesithi yabo abazalwane kula cawa yam ndingabonwa, ngoba kula cawa yam ayifuna laa nto, ayifuna le nto kula cawa yam, futhi mna ndizophuma utshope emahedenini ulele mzalwane. Khutshwa amehlo. Akazi okurongo, akazi okurayithi, kodwa xa sowusazi usabona, uyayibona le nto ibiyinyaniso onothi ukuthi wecaweni. Nguwe andingeni kwezi zinto ngoba ndisindisiwe. Amen. Onomisa igama lecawe phambili ngoba bazothi abantu abangakholwa akekho umfundisi wakho, akekho umdikoni wakho, akekho utata umongameli, akekho umamongameli, awubonwa. Haleluya. Xa sawukhutshwa amehlo uzovuma yonke into, uvuma ukuvunyiswa. Uyalawulwa nje sangapha mayedi. Haleluya. Uba ngawuyintombi ezigcinileyo kajoli, bawuzawuqala ukulalwa uyaorganayizela amakhwenkwe. Uzojola enhlangeni. Uzojola. Yabona ke ngoku uzojola. Yabona ngoku uqhogana nehlabathi ukulala benetshumi ezingakholwa naxa besindisiwe. Amen. Ube netshumi ungakuqhelana nabantu abecaweni abangakusindawo, abangayiphambili. Uyabona ukholo labantu alucacanga ngokucaca, kodwa unamathelele kwaba bantu ufundane kubo. Awuboni bakhona lo ecaweni osihamba nje, bakhona nalapha abantu abaze nje ensindisweni, baze nje. Amen. Uyabona xa sowunamathela Nkosi yamanje befuna ufane nabo, namzalwane uthethola umfama. Amen. Uzophuma uzokwenza njengabo, ufuna ufaniwe. Bakhona iklabhu yokona, iklabhu yendlazono, uzongena kulaa timu yendlazono, siyigruphu ethile thina asizuthintwa ngumuntu. Amen. Yebo sekhona amaqembu anjalo ecaweni kutsho ukuthi ubumfama bukhona. Amen.
bamkhupha amehlo bambamba bamkhupha amehlo funda balungile ehla naye aya eGaza amkhonqa ngamakhamandela obhedu amabili wabotshwa uSamsoni wakhonqwa ngamakhamandela amabili isho ukuthi xa esevuka ebuthongweni zangabe sakwazi ukuzilwela emva kwabelele emathangeni esifele uDelayila zangabe sakwazi ukuphinda aziphindisele kumaFilistiya yaba nguye oyiswayo kanti uqala ebesoyisa uyabona mzalwane xa usowulele umzalwane olele uzokohlulwa yihlabathi uzokohlulwa uSathana ngoba ulele before ukade sohlula kodwa noyiso liyathathwa kuwe xa sowulele amen koyise uchaba endalo koyise wena Yo. sibaleka lodwa ungalali ngoba uzothathelwa ntoni uloyiso ungalali ngoba intshinga izothini izothathwa kuwe xa ulele amen cela ufunde waba ngumsili endlini yamakhonkqwa zaqala inwele zenhloko yakhe zahluma wayolendisha ejele uSamsoni uDelayila akasabonakala indawo uDelayila ke wanikwa izikhuntu zemali webebe kundawo eziphezulu ngoba uzena umuntu kudala efunwa yemngcwele ukulala kuyingozi isenokwenza ukulala kwakho ugayiselwe amen ngoba le kaSamsoni yayitrap kodwa ingayiqondi uba yitrap ifuna sizijonge izinto uyakwazi ukutrethwa xa usindisiwe utrethwe uyakwazi ungena emgibeni xa usindisiwe xa ulele kangena kodwa xa uthekwa uphaphile awungena emgibeni amen uyasinda kwimigibe kaSathana ziyabekwa izabatha endleleni yokusindiswa ugayiselwe kodwa xa usolele uyangena ekulingweni menza njani uyangena ekulingweni kodwa xa uhleli uthe qwa awungene ekulingweni amen masifunde Petros oqala chapter 5 verse 8 First Peter sizovala ivesi yokuqhubela le sivale First Peter chapter 5 verse 8 chapter 5 verse 8 sithi sihloko ukuvuselela ngokuvuselela verse 8 yibani nobungathu phaphani cela isixhosa esisha Umhlambi kaThixo hlalani nithe qwa nilumke amen ifuna lento bangcwele sihlale sithekwa silumkile amen ifuna senze njalo singamakholwa sihlale sithekwa silumkile ifuna xa ungumzalwane uzilumkela komzalayo xa engakholwa uzilumkela kwabazalwa nawe uzilumkela kwabasemzini kutshatile uyazilumkela ngoba kufuneka uhlale njani ulumkile amen ngoba abantu ophila nabo abafani nawe wena wohlukile ingxaki yabazalwane into enza balale bazifanisa hayibo bazifanisa okwesibini andingeke mna ndohlukana nabantwana basekhaya ndizalwa nabo andingeke ngenxa yecawe andolahla ifemeli yam yemzalwane uyazikhohlisa amen hlala ulumkile uyohlukana nefemeli yakho xa sewulumkile xa soyibona into yobana ikukhokhelela maweni ngoba wena awuhambi njengefemeli awenzi njengayo ifemeli yenza amasiko ayo ithi uthoko amasiko ngakathixo awefemeli kwenziwa amadini pha enzelwa izithixo amen wena ukuba abantu ngapha uthixo so izolohlula loo nto inkolo zenu azifani indlela enenza ngayo izinto azifani unqulo oluqulwa yifemeli yakho noluqulwa nguwe lohlukile xa ungekalali uyazazi uba bona banqula abaphantsi wena unqula inkosi yezulu unqula ujesu uyazazi kodwa xa sewulele uyeka nje vele ube uba uyeke nje umzalwane
uyeke nje. Amen. Angakhathaleli kwalo mfundiso yemgcwele. Iyafuneka into uba uyazi uba ngoku lapha kowenu unale family yakho izinhlanga ezimbini. Amen. Wena lolunye uhlanga. Amen. Bona basezinye inhlanga. Ishukuthane lo hlanga lunye. So intetho yenu ayizumanye. Xa unene ubona ulunge konke. Bantwana bakamama, hayi ndinosisi. Amen. Yebagcwele ngayi uyogida emigidini yamakhwenkwe. Yebagcwele nisindisiwe. Haleluya. Ngoba sihlobo zenu ezothi zamakhwenkwe ezobana negidi kulojuni. Yebagcwele kuyiwa. Haleluya. Ngoba wena uhlanga sezinhlanga asihambelani. Amen. Yebo kona sizalwa sonke. Yebo kona sizihlobo. Yebo kona sigaba lapha. Haleluya. Yebo kona sigaba lomzi. Sibizwa ngefanele. Sizalwa kumzalo omnye. Kodwa ingxaki ikhona. Wena unoYesu. Bona banaye. Nemzalwane vuka emaqandini. Amen. Vuka. Haleluya. Vele ubona into uba hey inene nzima. Hayi nemali ndizawuchokhosa imali. Uba umbofu kuthiwa ufuna uyokoluka ngendlela yakhe, makazolusa yena ngemali yakhe ayozenzela utywala kwayisemdala okanye owekho umkhukhu phantsi kwegadi kwam nothi phaa eyadini. Amen. Yebangcwele xa sewuthe kwavukile awulawulwa nalijwabile umntwana wakho omzele. Abaninzi bawile bewiswa ngalamajwabu amakhwenkwe anqunulwa ngojuni. Amen. Ubona ikholwa lilahlekile kanti ikholwa liyohoya ijwabu lomntwana lilahle uJesu libhetelisa ijwabu lomntwana. Yebangcwele akubhetelanga ijwabu lomntwana Yesu kabhetele. Amen. Xa uhleli naye phansi wamxelela wathi mntanam kungcono wenze ngohlobo ayena afune yakhe indlela, afune indlela zotywala, afune amasuthu, makaye esuthwini beziyela ngemali yakhe, makazithengele utywala yena nothi wena. Xa uthe kwa yabona xa uhleli sozithengela umntwana ayakujisa utywala usindisiwe awucingi. Amen. Xa sephume ezandleni enguphuthuka bemphethe engalawuleki myeke mxelele uba mntanam yenza ngendlela yakho nothi kule yathi. Indoda nganye inomziwayo. Xa ubona sayindoda umdala bokhangela yakho indawo zenzela umkhukhu nowaphaa entabeni wenzela into yakho efunayo sobona nawe xa selu-right ubuye lapha endlini. Amen. Ngoba ingxaki inye abazalwane bayaluthuzeliswa liyedi ngamahedeni abatshonisa ngapha nangapha, abatshonisa ngapha. Yini yandizile kuwe ngoba osojiswa kunyana ndandizile emgedini wakho mxelela uba ndandingakholwa amaxesha ongasedlula ndisindisiwe andizuvisa faskoti kwakho. Amen. Hayi wendincedile wendithemtheni wandophula yemzalwane wodlule elo xesha anobaphula ngesono ungabaphula ngento elungileyo hayi ngokwenza isono hayi ngokwenza ububi. Amen. Nophule ngento uThixo azozuliseka kuyo hayi into ezolahlekisana wena noThixo. Amen. Siyavana gqibezela abalungelo. Yibani nobungcathu phaphani ngokuba umama. Yibani nobungcathu yenza njani? Yibani ingcathu masibe zingcathu. Ifuna le nto xa uhleli ungalalanga uyawugada impilo yakho kusindiswa ube ngcathu. Amen. Cela sasixhosa sitsha. Kaloku ummangaleli wenu umtyholi ugquma njengengonyama, uyajikeleza uzingela umntu angamqwengayo. Haleluya. Ingxaki inye bangcwele into abangabafuneka singalalanga into abalendoda silwa nayo ihleli iyajikeleza iyakhangela ifuna ubana ndingamqwenga kodwa xa ulele uthi uzoqwengwa. Amen. Kufuneka singa
uyekelela ngomxakatho kodwa xa uyekelela umxakatho uzokwenga lithi iBhayibheli yagquma njengengonyama which means ukhohlakele ngoba kakuthethwa ngengonyama ngoba kakuthethwa ngengonyama kuthethwa ngesilwanyana esinobuhlalakuba esikhohlakele which means usathane ukhohlakele ukhangela ubani angamkwengayo ukhangela ubani onakuthi amtshabalalise kodwa wena wethu onobele buhlala haleluya sathane uyajikeleza nami ufuna ukungikwenga phezu kwebusini haleluya uyajikeleza usathana ukhangela ubani onakuthi amkwenge kodwa awunokwengwa kakuhleli amen kuma njengengonyama uyakhangela uyaphica amen uyafuna uyaphica kwindawo zonke uyaphica uthumela amadimoni akhe ngoba yena akwazi ukufika kwindawo zonke uyadeploya kwindawo zonke uyadeploya khangela uyafuna ubeka izinto ubeka abasebenzi bakhe ezindaweni zonke ukhangela abantu bakathixo ufuna ubona ongamkwengayo uyadeploya Sathane haleluya uyabona ngokulibela kulala usathana izona wenze ufuna wena amen uyajikeleza akasijikelezeli uyadeploya amen uyadeploya hambe nisisebenzi uyakhangela ufuna ubani ozawuthi amkwenge amen ugquma njengengonyama haleluya uyazi usathana uyabakhangela abantwana bakathixo ukhangela ubani azothi amtshabalalise haleluya kodwa lana ifuna abantu abahlala bephaphile abantu abahlala bethekwa haleluya amen sivaleni cela ufunde uverse 9 yimani ningayeqi elukholweni imani bangcwele ningayeqa kholweni sukani ithwale kwa haleluya nifana ukuphazanyiswa zinto ezinganamsebenzi nifana ukuphithizelwa yimimoya amen yimani ningayeqi elukholweni amen nikhase usathana umangaleli wenu which means usathana uhlala njalo emangalela amakholwa amen usathana yama phambi koThixo ayamangala athatha ngama umthethe athi qala hlobo ingabe usakholwa na hleli uyamangala day night umangalela amakholwa ufuna ubani angamqwengayo ufuna ubani azamhlasela amen ebangcwele kuyadingakala uba sihlale siphaphile iyadingakala sihlale sithekwa haleluya iyadingakala lento sizimisele ekusindisweni iyadingakala lento singashiswa into singashukumiswa into ngoba zikhona izinto noma ikhona imimoya efuna ukushukumisa kodwa singayeqi amen cela ukugqibezela tata khumbulani ukuba namanye amakholwa athubeleza kwimbandezelo ezikwanjalo apha emhlabeni namanye amakholwa ayekhona ngaphambili ayathubeleza kwimbandezelo amen so ifuna lento bangcwele sihlale sithekwa singalali ihlala sisezingqondweni haleluya sigadi impilo yethu yokusindiswa singabi neyeka nje because usathana uyakhangela ukhangela ubani angamkwengayo endaweni kaJesu cela simeni ngezinyawo sihlabelele worship team amen mhlabelele osukileyo siyothandazela no